Ope langa sibenaken kebaktinta, mari dage sipesikap ukurta, guna bengket kita ku bas kebaktinta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata Bapa kami si ni Surga, bujur isehken kami man baNdu i bas wariNdu si badia sendah. I ja Tuhan ate kami tole muji-muji gelarNdu si badia. Aminna pe Tuhan, la radu ras kami ngawan ni perpulungenNdu, i bas kami erkebaktin i bas minggu enda. Pasu-pasu Kam dage Tuhan, bahan maka arah kerina si lakoken kami i bas tengah-tengah jabu ngawan ni perpulungenNdu pe, banci kataNdu ipeseh arah kebaktin enda, jenari banci ipakeken kami bas kegeluhen kami, guna jadi gegeh man kami, terlebih pe i bas kami menghadapi situasi keadaan i tengah-tengah bangsa ras negara kami. Bage pe ertoto kami nandangi kemahenNdu, pandita kami ras diaken kami si nehken kataNdu pe. Pasu-pasu kami ia, bereken Kam tetap hikmat PesahNdu si Badia, guna banci isehkenna kataNdu bagi si ngena ate Tuhan, dingen ngasup pe kami ngangkaisa ras makekenca ku bas kegeluhen kami. Aloken Kam pertoton kami, dingen benana seh ku bas dungna kebaktin enda, Kam tetap si mimpinca. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan reh kami ertoto ras ngadap man baNdu. Amin. Bengket kita ku bas kebaktin, kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejata ku bas wari-wari si reh enda. Kerna kebaktin Minggu si enggo silakoken i tengah-tengah jabuta sekalak-sekalak, i bas tanggal 22, 29 Maret seh tanggal 5 April, tanggal 10 April Jumat Agung, bage pe tanggal 12 April, Minggu Paskah. Teremna si pulung emkap, i tengah-tengah PJJ Juda, pulung lit buena 233 kalak, kolekte 3.375.000 rupiah. PJJ Lewi, pulung 278 kalak, kolekte 3.448.000. Bage pe, i bas tengah-tengah perpulungen jabu-jabu, i bas tanggal 24 Maret, tanggal 31 Maret, ras tanggal 7 April, ras tanggal 14 April si enggo lakoken i tengah-tengah PJJ Juda, buena si pulung lit 81 kalak, kolektena 1.135.000. I tengah-tengah PJJ Lewi lit si pulung 139 kalak, kolektena 800.000. Momota si peduaken emkap, enggo ka sialoken surat pindah i bas senina turangta sada jabu, Randi Esron Tarigan, rehna i Runggun Gajah nari, Klasis Berastagi, gundari tading ia i bas PJJ Lewi. Bengket kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Quasimodogeniti, si ncidahken keadaan kecibal anak-anak Dibata bagi danak-danak si mbaru tubuh. Kegeluhenta enda me bagi anak si mbaru tubuh. I bas kekotenta, arus me kita erpengarapen ku Dibata gelah banci nggeluh. Mari dage bengket kita ku bas kebaktin enda, gelah tuhu-tuhu nggejapken uga Dibata tetap ngasuhi kegeluhenta si tetap erpengendes man baNa. Man banta kerina, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta, nomor 387, siendeken kari ayat 1 ras 3. I bas gelar Dibata Bapa ulu kegeluhen, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si mereken kegeluhen si mbaru man manusia, si tek man baNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si njagai kegeluhen manusia. Penampat man banta reh i bas Jahwe nari, si nempa langit ras doni, si ngkawali perberkat ras permulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kuangkat tanku ertoto aku man bandu, desken tanah kelegon, muas aku man bandu. Masmur 143 ayat 6. Erpalaskan kata enda, sipuji Tuhan alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 264 ayat 1 ras 2. Gundari seh kita ku responsoria. Kinilangasupen manusia i bas makeken pedah Dibata. Dibata kap ulu kegeluhen. Ia me nande sempebelin-belin dingen njagai anak-anakNa, gelah nggeluh reh dewasana i bas ndalani kegeluhen. Dibata kap ulu kegeluhen. Ia me Bapa si negu-negu dingen ngajari anak-anakNa i bas ndalani kegeluhen. O Tuhan, ola kal pelepasNdu kami lalar i bas kinilangasupen ras kekoten kami. Mari siampeken kerina kinilangasupenta makeken pedahNa alu rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 203 ayat 2 ras 5. Padan Dibata si mpetetap ukur manusia. Tuhan e perkuah dingen perkelengkap. La pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenna nari. Nina, "Ola mbiar, anakku, aminna pe kam kitik dingen la ergegeh bage gaya, sabap Aku kap si nampati kam. Aku, Dibatandu Israel, Aku si engkelini kam." Jesaya 41 ayat 14. Meriah ukurta erkiteken enggo ipetetapNa ukurta, e maka rende kita arah ende-endenta nomor 75 ayat 1 ras 3. Gundari seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas 1 Petrus 2 ayat 1 seh 5. Enda siogeken secara tunggal, perpulungen banci ngikutisa i bas ukurna sekalak-sekalak. Batu si nggeluh ras bangsa si badia. Erkite-kiteken si e, tadingkenlah kerina si jahat. Olanai erbual, ntah pekulah-kulah, ntah ercian ate, ntah pe cekurak. Bagi anak-anak si mbaru tubuh min kam, si rusur muas nandangi susu pertendin si la lit campurna, gelah alu nginem susu e reh belinna kam dingen selamat. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo inanamindu kap uga ulina Tuhan e." Dahilah Tuhan batu si nggeluh, si itulak ras la iergaken manusia, tapi ipilih, iergaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata erkelang-kelangken Jesus Kristus. Sibarem kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Ia, perpulungen si kelengi Tuhan. Sepaksana sidengkehken me Kata Dibata si jadi perenungenta i bas minggu enda, e makana guna katana sipesikap ukurta ertoto kita mindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kesempaten si iberekenNdu man kami guna ndengkehken KataNdu. Ngarap kal kami gelah idemiNdu pusuh peraten kami alu gegeh kuasa Kesah Si Badia. IajariNdu kami kerna KataNdu, gelah ngasup kami, Tuhan, dengkehken kata enda, ngertikenca, ngelakokenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Demi pusuh peraten kami kerinana, kami kemahenNdu bage pe kerina perpulungenNdu, si genduari radu ras kami nembah Kam erkebaktin aminna pe kami i rumah kami sekalak-sekalak. Sebab tek kami, Tuhan, enggo ipersadakenndu kami i bas persadan bas kebaktin enda. Sebab reh kami ertoto i bas Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Minggu enda si igelari Minggu Kenca Paskah, ntah pe minggu si igelari Quasimodogeniti, si ertina bagi anak-anak si mbaru tubuh. Si jadi palas man banta guna seh kita ku bas minggu enda ibuat rikutken Kitap Masmur 42 ayat 1 seh ayat 6, bagenda katana, Pertoton i taneh pembuangen. Ende-enden anak-anak si Korah. Bagi belkih mecehe nandangi lau maler si malem, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Muas tendingku man baNdu, o Dibata si nggeluh. Ndigan aku banci ersembah i adep-adepenNdu? Suari berngi aku ngandung. Iluh ngenca si man panganku. Gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku, "I ja kin Dibatandu?" Getem pusuhku. Adi kuinget paksa si enggo lepas, tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata, erdalan aku arah lebe arak-araken, ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Engkai maka ndele ateku? Engkai makana susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole, si engkelini aku dingen penampatku. Bagenda me kata enda isehken man banta temanta i bas minggu enda e mekap ketedehen ate man Tuhan. Perpulungen si ikelengi Tuhan. Pemasmur i jenda e mekap nuriken penggejapenna kerna uga metedehna atena. Metedeh atena jumpa ras Tuhan, metedeh atena ku rumah Tuhan. E makana, engkai makana metedeh atena? Erdandanken Kitap Ende-enden enda e mekap pertoton bangsa enda, tupung ia lit i taneh pembuangen. Ertina makana enggo ndekah ia la i kutana, enggo ndekah la idahna tanehna, terlebih-lebih enggo ndekah la idahna rumah pertoton, janah enggo ka ndekah la ibengketina rumah pertoton. E makana kedungenna seh kal atena tedehna. E makana uga kin bentuk ketedehen atena enda? Uga tempasna ketedehen atena enda igambarkenna? Igambarkenna bagi belkih. Belkih si mejehe nandangi lau si malem. Belkih. Belkih enda, adi bahasa Indonesiana, rusa. E makana belkih enda kepeken lit biakna. Si pertama, belkih la banci sirang ras lau. E makana ia melala kal kebutuhenna nandangi lau. Janah la terjeng butuh ngenca ia nandangi lau, tapi lau si ibutuhkenna kal e mekap lau si maler. Jadi ertina la peltep-peltep. Katawari ia perlu, i je lit. Katawari ia ersura-sura minem, je lit. Jadi ertina bahwa belkih enda tuhu-tuhu ketergantungan geluhna lit ras lau. Ketergantungan, dia sangat tergantung kepada air. E makana lau si maler, lau si malem, lau si maler nina ndai. E makana tetap ia membutuhkan. Tanpa air dia nggak bisa hidup. Jadi kehidupannya tergantung kepada air. E makana igambarkenna me bage sura-surana, bage igambarkenna tedehna kebutuhenna nandangi Dibata. Dia sangat membutuhkan Tuhan. Igejapkenna tuhu-tuhu e, seh ia merindukan. E makana nungkun kita, engkai makana bas taneh pembuangen gia ma banci jumpa Tuhan? Tapi lit kepeken sada pemahamen kalak Israel tupung si e. Pemahamenna kai? Adi jumpa ras Tuhan ningen e, itatapna wajah, itatapna ayo Dibata, iidahna akapna ayo Dibata. Janah i ja e, i ja idahna ayo Dibata e, e lit i Rumah Pertoton. Bage pemahamenna tupung si e. E makana la akapna puas adi i taneh pembuangen ngenca ia. La akapna puas adi la kin ia seh ku Rumah Pertoton. Aminna pe situhuna i bas inganna tading pe banci nge ertoto. Tapi erburak-burak tuhu-tuhu ukurna, uga ketedehen atena bagi belkih ndai. Jadi pemasmur jenda mengungkapkan, nuriken bahwa dia merasa la nggeluh adi la ku Rumah Pertoton. La akapna ia nggeluh adi la kin tatapna Dibata si ipahamina lit i Rumah Pertoton. Jadi kegeluhenna iakapna tergantung ku bas ia banci jumpa ras Tuhan. Jadi bagenda me penggejapen pemasmur. E makana kai ka nina tole i jenda, "Muas tendingku man bandu, o Dibata si nggeluh. Dingen aku banci ersembah man bandu." Reh bagesna, i bas ayat 3 enda, reh bagesna ketedehen atena, kerinduannya semakin dalam. E makana, "Muas tendingku man bandu." Luar biasa penggejapenna. Engkai makana bage katakenna, perban kai? Kerinduannya, ketedehen atena nandangi Dibata, jumpa ras Dibata i Rumah Pertoton, ersembah i Rumah Pertoton, enggo terpusuh, tertendi, enggo masuk tuhu-tuhu ku pusuhna si mbagesna. Lanai bo tanggung-tanggung, lanai bo terjeng biber ngenca, lanai terjeng akalna ngenca, lanai terjeng tradisi ntah kebiasaan ngenca, tapi enggo seh ku pusuhna si mbagesna. E makana i jenda ndai katakenna, "Muas tendingku man bandu." Jadi artinya bahwa rohnya, jiwanya, rohanina enggo ertedah ate, tuhu-tuhu muas bagi muas nina. Jadi ertina kai kin muas nina, engkai makana pakena istilah muas? Sebab bage kin situhuna kebutuhan hidup manusia. Manusia tidak bisa hidup tanpa air. Adi sinen pe bas doni enda, doni enda ijadiken Dibata buen nge lau asangken taneh. Bas kulata enda pe buen nge launa asangken dagingna ras tulanna. Semuanya lebih tinggi kadar air daripada kulit, ntah daging, ntah tulan i bas geluhta. Jadi e menggambarkan bahwa memang kita sangat membutuhkan air. Malah lit pernah kalak ngatakenca rikutken pengalamenna. Dia bisa hidup 3 hari tidak usah makan, tapi harus minum. Adi la minem sada wari, e la ia ngasup. Tapi adi sada wari la man, ngasup ia. Jadi ertina bahwa muas tendingku nina, lanai kin akapna ia ngasup. Enggo lanai akapna ia ngasup ndalani kegeluhen enda. Sebab dia merasa sudah hampa tanpa Tuhan. Tanpa dia bisa melihat Tuhan di dalam rumahnya. E makana nina, "Suari berngi aku ngandung. Iluh ngenca si man panganku, Gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku, i ja kin Dibatandu? Jadi memang dia sangat merasa kesedihan, perbebenna enggo luar biasa. Katakenna makana ngandung, suari berngi aku ngandung. Adi nungkun-nungkun kita i bas ukurta, pernahkah kita menangis karena kita tidak berdoa? Pernah nge kita ngandung perban la ku gereja? Pernahkah kita menangis karena kita tidak berdoa dan memuji Tuhan? Pernahkah kita menangis karena kita tidak perpulungen jabu-jabu? Pernahkah hati kita bersedih karena kita tidak pergi dalam persekutuan-persekutuan orang percaya? Enda jadi perenungen tuhu-tuhu man banta. E makana i jenda nina, gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku, i ja kin Dibatandu? Jadi i jenda enggo dua perbeben pemasmur. Si pertama, si jadi perbebenna e me kap, la ia banci ku rumah pertoton nembah man Dibata pe enggo jadi perbeben si mberat iakapna. E makana itambahi ka kalak si deban pe. Nguru-nguru ia, ntah pe mengejek dia, menghina ia. I ja kin Dibatandu nina, sebab tupung ia i bas pembuangen. La ia bebas, jadi kalak tabanen ia. Orang lain merasa bahwa kalau dia punya Tuhan, tentu Tuhannya akan melepaskan dia. Adi tuhu-tuhu kin lit Tuhanndu e, tentu lepaskenna kam, bebaskenna kam. Bagem kira-kira pengakap kalak nandangi bangsa enda. Janah e ibegi pemasmur. E ieteh pemasmur. Ukur kalak si bage makana turikenna i bas totona ndai, i ja kin Dibatandu? Bage penungkunen kalak. Imbang-imbangku nungkun ja kin Dibatandu. Kalak merasa bahwa Tuhannya tidak ada dan tidak berkuasa. Padahal ia ngejapken maka Tuhanna sangat berkuasa. Igejapkenna aminna pe ia ngenanami kiniseran, tapi kuasa Tuhan la pernah ilupakenna. Aminna pe ia nggeluh i bas perbeben si berat, tapi igejapkenna bahwa kuasa Tuhan lebih besar daripada kuasa kai pe lit si i bas doni enda. E makana bagem iturikenna, bagem perasaanna, penggejapenna si iturikenna man Dibata. E makana kedungenna kai nina, "Getem pusuhku adi kuingat paksa si enggo lepas. Tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata. Erdalin aku arah lebe arak-araken, ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata." Ertina i jenda, maka pemasmur enda mengingat, mengulang, mereview kembali apa yang pernah menjadi pengalamannya. Tupung ia ras bangsana, tupung ia ras kerina kalak si erkiniteken ersembah ku rumah pertoton. Igejapkenna uga sope ia ibuang, ia nembah man Dibata ku rumah pertoton. Bagi sada arak-arakan nina, bagi kitalah lawes kita ku gereja tupung wari Minggu e dekam. Ma, reh kita reh dorot-dorot kita. Arah jah nari pe reh, arah je nari pe reh, janah pulung i rumah pertoton. Nterem kita je. Kita di bas runggun persadanta enda balanga kita nterem. Ban langa bo lit kemacatan, e makana la tempa teridah kal kita bage arak-arakan. Tapi i bas gereja si mbelin, gereja si cukup padat manusia je, e teridah kal arak-arakan si cukup mbelin enda. Jadi bagem gambarenna bangsa Israel pe tupung ia i rumah pertoton. Bagenda me kenangenna. Pemasmur nginget bagaimana dia mengenang kembali, bagaimana dia berbondong-bondong pergi ke rumah pertoton, pergi ke gereja menyembah Tuhan. Iingetna e, e makana nina, "Getem pusuhku," sebab kai? E lanai gejapkenna genduari, lanai lit tempa kesempatan e igejapkenna, enggo ndekah kesempatan e lanai idatkenna. E makana itungtungkenna si terakhir bagaimana puncak kiniseranna, puncak kesedihannya, dia katakan, "Getem pusuhku." Getem pusuhna. Janah ayat si peenemken katakenna, "Engkai makana ndelek ateku? Engkai makana susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole, si engkelini aku dingen penampatku." Ertina i jenda kepeken. Kenca pemasmur nuriken isi pusuhna si mbagesna kal, bagaimana dia merindukan Tuhan. Turikenna kai si jadi perbebenna, kepeken Tuhan menjawab. Ijabap Tuhan penungkunen e i bas pusuhna. E makana lega hatinya. Dia sudah merasa rasa lega, e maka nina kai jenda, "Engkai maka ndele ateku, engkai maka susah kuakap." I jenda kepeken arah kata-kata enda, enggo ibereken Dibata pergegeh man bana. Enggo ibereken Dibata jawapen man bana. E maka aminna pe ia tetap denga tading i taneh pembuangen, igejapkenna je, la kepeken perlu ndele atena. La kepeken perlu susah atena. Aminna pe ia bas pembuangen, langa pe ia ku rumah pertoton, la perlu ndele atena kepeken. E maka engkai maka ndele ateku, engkai maka susah kuakap. Sebab kai? Sebab ku Dibata aku erpengarapen. Kupuji Ia si engkelini dingen penampatku, nina. Kepeken i jenda datna jawapan. Tuhan berkata, Tuhan berucap dalam hatinya bahwa engkai maka ndele ate, engkai maka susah. Ku Tuhan saja erpengarapen. Puji Ia si engkelini ras si jadi penampat. Endam sora. Jadi ertina arah pemasmur enda ndai si jadi ogenta enda ndai, i bas Masmur 1, Masmur 42 ayat 1 seh 6, i jenda bahwa ketika pemasmur mengungkapkan isi hati dan pergumulannya, Tuhan memberi jawaban. E makana ia sudah lega. Dia sudah lega karena Tuhan sudah menjawab doanya. Ku Dibata, la perlu ndele ate, la perlu susah, erpengarapen man Dibata. Puji Dibata, aminna pe keadaan cukup sulit. Perpulungen si kelengi Tuhan. Aminna pe mungkin dalam hal yang berbeda, bali ras perbeben si igejapken pemasmur ndai me perbebenta genduari. Kita punya pergumulan yang sama. Apa yang sama? Yang pertama, kita sama-sama merasa terbelenggu. Kita sama-sama merasa tidak bebas dalam hidup kita. Kita sama-sama tidak bebas untuk berekreasi. Tidak, kita sama-sama tidak bebas untuk mengembangkan kehidupan kita. Perban kai? Perban situasi si tetap sicakapken seasa genduari. Virus corona, COVID-19, si tetap denga reh dekahna reh buena. I bas wari enda enggo mencapai lebih 5.000 kalak Indonesia si positif. Enggo ka nterem kal si mate, bage pe nterem ka, la ka kurang nteremna si enggo sehat. Ini adalah pergumulan. Perbebenta si bagenda rupana. Aminna pe langa ka bo sieteh, katawari nge enda kari dung. Apakah seminggu lagi? Apakah 2 minggu? Atau 1 bulan? Kita belum tahu. Mungkin kita juga sama seperti pemasmur. Kita katakan karena kita rindu juga rumah pertoton. Enda me si peempat mingguken kita lanai ku gereja ersembah man Tuhan. Termasuk pe tupung Paskah la kita ras-ras pulung. Tupung Jumat Agung pe la kita lakon persadan si badia. Sanga Paskah ndai pe la ka kita ras-ras. Si kin min ndai arusna enggo meriah siakap. Enggo banci kita erobor pagi-pagi. Enggo banci ka kita erban pertandingan-pertandingan si erbahanca meriah siakap ras anak-anakta. E lanai sinanami. Tahun enda lanai si lit si e sigejapken. Tapi bersyukurlah. Karena mungkin tidak semua orang menikmati ini. E makana kataken bujurlah man Tuhan. Mungkin tidak pernah seumur hidup kita, atau tidak pernah kita alami seumur hidup, kita nggak bisa pergi ke gereja. Kita tidak bisa berkumpul-berkumpul. Mungkin seumur hidup kita tidak pernah alami bahwa kita harus di rumah berkebaktian beberapa minggu, termasuk perpulungen jabu-jabu. Kita harus mensyukuri karena sejarah ini kita miliki. Sejarah ini kita miliki. Aminna pe di balik si e lit kiniseran si nanami kita. Tapi untuk menjawab kiniseran ndai kai nina ndai? Turikenlah bagi pemasmur ndai kerina isi pusuhndu. Apa yang menjadi pergumulan sekarang? Mungkin kita udah kehilangan pekerjaan. Mungkin sudah tidak punya uang masuk lagi. Mungkin kita sudah mau habis tabungan kita. Mungkin ada keluarga kita, orang yang kita sayangi meninggal dunia. Mungkin ada keluarga kita yang sekarang harus diisolasi. Itu adalah bagian-bagian dari penderitaan yang kita rasakan. Em turiken kerina man Tuhan. Bas Tuhan kai pe banci jadi. Percayalah, adi situriken kerina enda man Dibata i bas pusuhta si mbages nari, bagaimana kerinduan kita ku rumah pertoton? Uga ketedehen ateta banci kita erdahin. Sebab genduari adi siukur-ukurken la kita erdahin, kebutuhan hidup tetap. Hanya sedikit-sedikit saja ada pengurangan, tapi lebih banyak tetap. Tapi pemasukan hampir-hampir tidak ada, kecuali man kam senina turang kami si pegawai, atau ya memang punya tempat perkantoran, punya jelas, banci denga tetap reh. Kam guru banci denga tetap reh, tapi si debanna. Si deban e mungkin adi la erdahin la dat uang masuk. Tapi ternyata hari ini, genduari, enggo piga minggu enda, la banci erdahin. Turiken man Tuhan. Tuhan sudah menderita di salib. Dia mengerti tentang penderitaan manusia karena Dia juga pernah menderita. E makana i bas si enda, katakenlah man pusuhta, bahanlah makana kita tetap muas nandangi lau pertendin si rehna i bas Tuhan nari. Bahanlah kita bagi belkih ndai, tetap mejehe nandangi Tuhan aminna pe melala kiniseranta. Sebab di balik penderitaan itu, nina Dibata man banta, "Engkai maka atendu ndele? Engkai maka ndele atendu? Engkai maka susah akapndu?" Bage nina Dibata man banta kerinana. Sebab kai? Sebab bas Ia lit pengarapen, bas Ia lit jalan keluar. Si inget uga ndube Tuhan. Tupung nterem kalak ngikut-ngikut Ia, enggo ka ben wari, la lit pangan, bicara tukur i ja pe la ka bo bias. Hanya dengan lima roti dua ikan Dia mampu mencukupkan, memberi makan 5.000 orang tanpa dihitung perempuan dan anak-anak. E pe iba ka. E makana sekali enda pe bage nge. Percayalah, sekarang waktunya. Mari kita uji imanta. Mari siuji kinitekenta. Mari kita uji kinitekenta. Mari kita lihat sejauh mana kita bisa berserah sungguh-sungguh kepada Tuhan dan Tuhan buat apa, melakukan apa dalam hidup kita. E makana perpulungen si kelengi Tuhan, bahanlah untuk menjawab, untuk menguatkan hati kita yang hancur, hati kita yang pilu, hati kita yang gundah gulana sekarang. Biarlah kita tetap muas, kita tetap haus, kita tetap muas, kita tetap ertedeh ate man Dibata. Maka Dibata mereken serpang pulah man banta. La kurang gedang tanNa guna nampati kita. La kurang belin kuasaNa guna nampati kita. E makana mari siendesken kerina man Tuhan. I bas Dibata lit jalan keluar. Dahilah Ia, bagi nina ndai i bas 1 Petrus 2 ayat 1 seh ayat 5. Dahilah Ia batu si nggeluh. Gelah tuhu-tuhu nggeluh kita, nggeluh pusuhta, nggeluh semangatta, nggeluh keriahen ukurta, nggeluh kinitekenta. Sidahi Ia. Bagenda me kata enda isehken man banta perpulungen si kelengi Tuhan. Tuhanlah si masu-masu kita kerina. Pertotonta si mehulina kal sisehken man Tuhan, maka Tuhan pasti juga akan memberikan yang terbaik man banta kerina. Aminna gia genduari langa bo jelas kai e, tapi kita tetap berpengharapan. Sibahanlah makana waktu paksa penderitaan si genduari e, rasa berat yang kita rasakan hari ini, dalam masa ini, menjadi pengalaman si berharga guna membangun kinitekenta. E makana tetaplah kita bersekutu, ertoto kita ras keluarganta, sibahan saat teduh ras keluarganta, ntah pe ibadah-ibadah keluarganta, siikuti kebaktian-kebaktian Minggu, silakoken perpulungen-perpulungen jabu-jabunta, silakokenlah e kerina alu mehuli, erpalasken ntah pe erdandanken kerinduan kita, ketedehen ateta man Dibata. Segala sesuatu akan indah pada waktuna. Bage nina Dibata i bas padanNa, e makana sitimailah e alu tenang. Yakinlah, Tuhan baik. Amin. Ertoto kita. Enggo ibegiken kami kataNdu, Tuhan. Ngarap kal kami gelah Kam si nuanken kata enda i bas pusuh kami. Gelah aminna mberat pe iakap kami genduari perbeben kegeluhen enda. Aminna pe lit kebiaren i bas kami, turah ka rusur kearun ate, kekhawatiran i bas pusuh kami. Tapi kataNdu si seh man kami bas wari enda ngajuk kami, gelah tetap metedeh ate kami nandangi Kam, Ersura-sura kami rusur jumpa ras Kam, metedeh ate kami nandangi persekutuan kami ras Tuhan. I bas si enda Tuhan tentu, i bas waktuna bagi katakenndu, katakenndu ngerana Kam man pusuh kami kepe ka labo perlu ndele ate kami, labo perlu akap kami susah, sebab Kam kap pengarapen kami. Bujur Tuhan, malem kal ate kami, i bas ndengkehken katandu janah tek kal kami, bas Tuhan lit pengarapen si tuhu-tuhu. Enda me pengarapen kami man bandu. Isehken kami pertoton kami bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, i bas pusuhta si mbeges nari marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Ninta dage ras-ras, Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. I je nari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Turang ras senina kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, genduari ibereken kesempaten man banta guna ersikap ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. I bas kita ngejapken lias ras perkuah ateNa si njayam kegeluhenta. Kata Dibata si jadi palas kita ngendesken persembahen enda, e me nina, "Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." E makana tupung si endesken persembahen pengataken bujurta radu ras kita rende. Marilah ertoto kita guna persembahenta, bage pe pertoton syafaatta ras kita ertoto. Tuhan, ersada ukur kami aminna pe kami pedauh-dauh. Ertoto man bandu, i bas kami nehken persembahen pengataken bujur kami. Aminna pe Tuhan, lit i bas kami sada perbeben si berat. Mungkin lit nge karun ate kami kerna pangan ras inemen bage pe keperlun keluarga kami. Tapi asa silih i bas kami, Tuhan, enggo iendesken kami jadi persembahen kami. Pengarapen kami, Tuhan, gelah ialokenndu ras ipasu-pasundu. Janah tek kal kami, Tuhan, alu cara si labo iangka kami, pasti berekenndu erbage-bage si mehuli kecukupen kegeluhen man kami. Tuhan, bere man kami pengertin guna ngangkai kerna sura-surandu, janah bereken Kam kiniteken si paguh gelah la aru ate kami. Bage pe ajari kami, Tuhan, anak-anakndu si lit denga buaten kami lit, gelah kami pe banci berbagi nandangi kalak si deban. Nggit kami sisampat-sampaten, aminna pe e sitik, tapi banci ipasu-pasundu, si sitik e banci jadi mbelin gunana. Babaindu kami, Tuhan, gelah ngasup kami guna ngenen kiniseran kalak si deban, janah ngenen kelebihen si lit i bas kami. Bage pe Tuhan, ertoto kami man bandu i bas paksa enda. Kerna kerina ngawan perpulungenndu, GBKP Runggun Persadanta enda i ja pe ringan, Tuhan. Ipasu-pasundu, Tuhan, bereken Kam gegeh, ibereken Kam kengasupen, pasu-pasu kai si banci ilakoken. Seh i bas paksa enda, ngarap kal kami man bandu, Tuhan, asa perbahanen si kitik pe banci ilakoken kami, bereken Kam pengertin man kami. Aminna pe kami rumah banci kami punya kreativitas guna mengisi waktu-waktu kami. Si erbahanca la kami latih ertangkel, la ndele ate kami, tapi tetap kami megegeh. Bage pe ertoto kami kerna bangsa kami enda. Pemimpin kami, presiden kami, terus ku bas kepemimpin si debanna seh ku buk teruh. Ngarap kami, Tuhan, gelah ibereken Kam kepentaren, gelah ia pe bijaksana i bas nentuken kebijakan-kebijakan, gelah aminna pe masa sulit si jadi i bas kami kerina rakyat Indonesia, arah kai si ilakoken pemerintah kami, e pe jadi alatndu guna mpegegehi ras mereken semangat man kami kerinana, Tuhan. Bagenda me pengarapen kami man bandu, bage pe ertoto kami kerna tim medis kerinana, si menjadi garis depan guna mengatasi persoalan enda, enggo nterem dokter ntah pe tim medis si enggo lanai ras kami. Tuhan, apulindu kerina keluarga, bage pe kerina kalak si deban si enggo kehilangan kalak si ikelengina erdandanken COVID-19 enda pe, Tuhan si mpegegehi keluarga si tadingken. Bage pe kerina si sakit genduari, Kam Tuhan si mereken kesehatan. Kam si mbersihkenca alu kuasandu kulana si terdampak virus enda, gelah banci Tuhan si enggo kena virus enda banci ndarat virus e kerinana i bas kuasa Tuhan. Bage pe Tuhan man kami kerinana si la kena pe, ajari kami gelah kami pe ngasup mengurangi atau meniadakan penularan. Bage pe kami pe la ka kena virus enda. E ajari kami guna ngasup jaga diri kami. Bagenda me pengarapen kami man bandu. Khusus kal kami ertoto Tuhan man kerina perpulungenndu si tuhu-tuhu erbebe genduari i bas ngelitken keperlun geluhna Tuhan, sampatindu ia Tuhan. Gelah ia pe ngasup ngejapken maka Tuhan tetap erkeleng ate man bana. Bagenda me pengarapen kami ku Kam. Tek kal kami Tuhan, tatapndu kami kerina, janah kerina si jadi enda atas izin Tuhan. E makana Kam si ngelakokenca, Kam si erbahanca. Ipediatndu enda jadi, tentu ijaga kawalindu kami kerina anakndu si erkiniteken man bandu, si muas ras melehe rusur, ertedeh ate rusur nandangi Tuhan. E maka jadiken kami jadi anakndu si ertedeh ate man Tuhan. Enda me pengarapen kami man bandu Tuhan, endesken kami kegeluhen kami, pertoton kami, rikut ras persembahen kami, i bas Yesus Kristus Tuhan dingen Juru Selamat kami, si jadi pematang kegeluhen kami. Amin. Marilah sisehken perpadanenta man Dibata. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata man kalak si erkemalangen man baNa. Sabap ietehNa i bas kai nari kita itepaNa, iingetNa me maka abu kap kita. Kalak si erkemalangen man Tuhan tetap ikelengiNa, kiniulinna tetap seh rasa lalap. Amin. E maka enggo sibelasken perpadanenta man ras Dibata, mari dage kita rende. E makana alu dem kiniteruken ukur, marilah ersada ukurta ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola ibaba Kam kami ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Teruskenlah kegeluhenndu. Dalankenlah si ngena ate Dibata. Rehlah ku Ia, gelah i je teridah maka kai si jadi enda sue ras kai si ngena ate Dibata. E maka alokenlah pemasu-masun idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem kal atendu ibahanNa. Amin. Guna ngataken bujur man Tuhan i bas kebaktinta enggo erdalan alu mehuli, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ipenangkih kami pujin ras ermengkah ate kami ku adep-adepenNdu si badia, o Bapa si ni Surga, i bas kebaktin kami enggo erdalan alu mehuli. Pasu-pasu Kam kerina Tuhan si mbuat bagin i bas kebaktin kami enda, rikut ras kerina ngawan ni perpulungenNdu i tengah jabu masing-masing. Kerina kami, Tuhan, nggejapken pergegeh si rehna i bas Kam nari si isehkenNdu arah kemahenNdu pandita kami. Ertoto pe kami, Tuhan, kerna kemahenNdu pandita kami si enggo nehken kataNdu pe si enggo ipakeNdu melayani i bas kebaktin live streaming enda. Enda pe, Tuhan, pasu-pasuNdu, kerina sada jabu ia, Tuhan, gelah katawari paksa pe Ermeriah ukur reh ngasupna ia nehken pelayanen ku tengah-tengah ni perpulungenndu. Bage pe kerna kemahenndu diaken kami pe sekeluarga, pasu-pasundu, gelah i bas wari-wari si reh enda pe reh ngasupna ia nehken pelayanen ku tengah-tengah ngawan ni perpulungenndu. Bagenda me Bapa pengarapen kami, i bas dungna kebaktin enda, kami sirang mulih i bas ingan enda nari, bage pe ngawan ni perpulungenndu i tengah jabu masing-masing, pasu-pasu Kam tetap seh ku bas minggu si reh enda pe banci kami radu ras Kam i bas muji ras mempermuliaken gelarNdu. Aloken Kam pertoton kami i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin.